Hello, muntina um sopite ho, nabonchauvin hiche thusoh chavei, thuduh thutah lou chin lai kahin lim kit uve. Amasapen a hiche thusoh chavei hin ngai use, nabonchauvin seitam lou hile nakimang phat tauvin. Hello, Akashvani Kukiland a kona hiche thusoh chavei, thuduh thutah lou chin hin ngai use, nabonchauvin kahin lim kit uve. Tuni thusoh hin sima, minalpa keima kahi kit tan, tun thusoh thumakai ana ngai tau hite. Gari number 1750. Janhi hapta masa vel chun, Pu Dehtolpu chapa Michael Singh toh, Thadou kahi dih sene ti hon, Hun Festival chu ana mang kit tauvin ahi. Hiche Hun Festival mannauva chun, ankong loupi tah khat jong ana sem uvin. Hiche ankong loupi tah asemnauva chun, Dehtolpu chapa Michael Singh in hiti hin houlim ana bol in, Thadou ngailu jong hijat kium nalai e, mi 400 ahiloule mi 600 ho tobang hung kisuto nalai ding tin. Hiti chun, koima pachat lou hile ama le ama chu, maivun satan in ana kipachat lheh tan ahi. Ahinla, Pu Dehtolpu chapa Michael Singh in ana hetlou khat vang ana um in ahi. Hiche chu ahile, mipi hetthei dingin achamlang panga explain ga kibol le, kaneo lai jon chih toh hung kibang hamham ding ahi. Ajeh chu, ineo lai a ikhosung dunga mi ahung thi tengle, athite insung chu, Pu natna jal a, mithite in a chu kiche hitalouva, mithi ahin vuidoh uva, ahin vui jou jou uva, sa ahin thau uva, bu neh ding kal bou khu ngalal na jal a ana kiche ahin. Hiche tobanga chu, hiche lai Hun Festival a jao ho jong hin, Thadou ngailutna jal a che hitalouva, enjoy nom man le free a bu neh nom man a, ache jong tampi ana um da lou ding ahi. Ahinla hiche chu, Dehtolpu chapa Michael Singh in ana hepha lou hila, ahung jouse chu, Thadou ngailutna jal a hung sohkei dan in ana gel in, hiti chun, kakin gun ka program a success e tin, jong pachat lou hel in, ama chu ana kipachat tal deh tan ahi. In jong free a tuitui nehna thei kimu le, kiche da lou ding ahi, chubanga chu lai sopi ho jong hi, oimo thei hi kit pouve. Gari number 1750. Khuvi tulai phat chun, inam sung uva mi kidang tah, U Hatkhu ama hin, anao vop lai tah helicopter chu, ipi min a ana mu mong mong hitam, ana duchat lheh dan ahi. Hiche thu chu, vannoi leiset in ahin hetdoh phat in U Hatkhu chu, anao vop lai tah helicopter ducha masapen ahi tin, world record breaker khat in ana koi tauvin ahi. Gari number 1750. Janhi hapta masa vel a isopipa Venglam chu, numei hon insung khat in ahin mantup uvin, asam chu medical check ahin bolpeh tauvin ahile, gimnei tah chun, IAS service abolna lama, asam polouna chu ana sot thim hitan tin, hiti chun, pokhah lou chakhan asam chu, ol ol in ahin potpeh tauvin ahile, asam leilah a kona chun, ahitpi len tahtah hung kitang lha tan ahi. Hiche ahit ho jong chu, hit meimei ana hitalouva, khat loi chu dinosaur kisuh loi, khat loi chu kangaroo kisuh loi, khat loi chu bottle sin kisuh loi, hiti chun, asam leilah a kona chun, ahung kileh lha jah jah jing tauvin ahi. Sopipa Venglam iga het thei ding khat chu, mi pontho tah le, mi fel tah ahina bana, IAS ti chu, Indian Auto Service bol mi khat ahin, hijeh a chu, sam pona manphat jong anei hih a, sam ana pokhah dah dah hile, asam leilah a chu, dinosaur hin, kangaroo hin, bottle sin hijapi hi, ana umkha lou ahitai. Aban tengle vang, asam ahin kipo kit tengle, nungah number ijat ham khat beh ahin podoh ding, kinmo le tahsan ahitai. Gari number 1750. Khuvi 2021 chun, airplane len lai tah in passenger ho khat chu ahung kichom lha tan ahile, tulang hung chuh chuh chun, vo gamusi, koima dang ana hitalou, Lucifer Thang alias Michael Singh chu ana hitan ahi. Vangphat umtah ti ding ahi, vangset umtah ti ding ham chun, Thadou inpipu Michael Singh chu, apupa Lucifer in, alei hinkho ana lahpeh naipoi. Gari number 1750. Phat le ni kum le lha chal dungjuiyin, kaloi kum 20 val ana single pa chu, tuhin la supai in, uicha numei khat chu ahin kipuiyin, akichenpi dap beh jing tan ahin, hiti chun, ajineina kin khat chu ana bol uvin, anu ti ahin, aloi ho ti in akikouvin, ti chun, jineina kin program thupi tah khat chu, gamla in ahin mang tauvin ahi. Kaloipa le jinu hin, mabana itobang inchen ahin sem hon tadem ti thu sun lim kei kagel tan ahile, imacha himhim kageldoh thei tapoi. Ipi chu hita jongle, mi kicheng chu kicheng hita jeh in, happy marriage life ana ti mai taute. Gari number 1750. Block khah lou chakhat in sopinu Irene chu ahung block tan ahile, avet gim nei lheh tan ahi. Hiti chun insunga galut in rice cooker sin chun broken la ngaitah khat chu ahin jep lhan, chuti jou jou chun palangin anu toh thilha gari chun ana kison lele kit jing lhon tan ahi. Thilha gari a kisot jou lhon chomkhat jou chun akhut aga jut lelen, hiche jou chun insunga lut thah kit lhonin broken la chu A to Z in full stop comma umlou hel chun ngaimo tah chun Denzel ten broken la chu ahin sa chai lhonin, hiche jou jou chun anu toh thilha gari chun palangin ahung kison doh kit lhon tan ahi. Gari number 1750. Vannoi leiset khantouna le phat le ni chal dungjuiyin traditional bra kiti khat jong Tripura a semdoh ana hi kit tan ahi. Hiche traditional bra hoidan hi company ho sem sanga jong point thum langa hoijo dan in kisei in ahi. Hiche a point khatna chu ahile, hiche bra hi nakah tengle sa nasah lou hel ding ahi. Ajeh chu hiche bra hi hoisen gah veu le chun akah akah a khun ahom neo chacha umin, hiche pen khu traditional AC kitin ahi. Anina a chun don khu ti ding hi apple ham khat chu alit them ham aneo them ham hijongle, hiche traditional bra hi nakah tengle alit aneo kihedoh lou hel a medium size a um jing ding ahi. Athumna chun kilhei ten ho dunga najao a don khu ahilou le mot pen chu ahung kiling ahile, vangphat peh a hiche traditional bra hi nakah kha ahile, kilin kiti imacha um talou hel a stable that le smooth that na nalhei jing thei ahitai. Hijeh chun koitobang hiche traditional bra dei nam uva ahile, man bailam cha a Tripura mu thei ahi. Aban tengle vang traditional underwear jong ahin semdoh tei kit diu kinep le tahsan ahi kit tai, ana ngah hat jing u hite. Gari number 1750. Nikhat ni chu chapang pasal khat toh chapang numeinu khat akimuto lhonin, kichen ding thu asei sei lhon tan ahile, ajo jona chun insunga kona chun a upa chu ahung lengdoh in, sat jing ding aga got ahile, chapang pasal pa toh chapang numeinu chu akicha val lhonin, mun khat in ajamdoh lhon tan ahi. Hichun pasal chapang pa chun numei chapang nu koma chu, "Nao, ka thilha gari a kijam ngap tate, chuti lou le na upa khun eitha teitei lhon ding," aga ti ahile, numei chapang nu chun ahin donbut in, "He o, tua jong neo hon kineo val nalai a jou le, na in uva kihung hen lang, na inkoten eihin reject ngou le, ka jachat val lou dem khosung veng sunga," ti ahile, chun pasal pan ahin donbut in, "Nao, chilang hol nana chu olmo he o, mi thei leng, mi mo leng, tah chapa, pasal chapa kahi," tin nungah chapang nu chu a in uvin ana kipuilut paipai tan ahi. Hello, sopite ho, tun video nei vetsah u toh kilhonin channel khat shout out nanei kit tau hite. Hiche channel min diu chu ahile Felix Sangno Lungkim YT kitin. Ama content lampang sang ahile frontline dunga kimanchahna vetnom tahtah ho ahin kap jin. Hijeh chun ama channel jong hi ngailutna jalin subscribe bolpeh nailou nahi a le subscribe nana bolpeh cheh diuvin temna kahin nei e. A channel link hi description le comment box a hin kikoi ding ahin, ngailutna neitah in subscribe bolpeh nailou hon subscribe nabolpeh cheh ute, kakipah e. Tunia dingin thusoh hichan in kichai tai, muntina thusoh hin ngai jousen nabonchauvin, nam namun cheh uvin, ana mangpha tauvin.